Alors le cœur de cristal doit être à un endroit où vous vous êtes disputés. Ce qui ouvre des millions de possibilités. Je dois visiter chaque village de toute façon. Où as-tu dit que ta sœur vivait? Dans la vallée des fleurs. Alors, direction la vallée des fleurs. Youpi! Le cœur dévasté de Centopia. Ne t'en fais pas pour ça. Oh! Bien reçu. Où ça? Ah oui! Et si ces maudits elfes trouvaient ces cœurs de cristal? Ils détruiraient notre lierre ténébreux et nous écraseraient comme des insectes. C'est une image. Alors? Qu'y a-t-il de nouveau? Cafard prétentieux. Les elfes se rendent à la vallée des fleurs sans se douter une seule seconde qu'ils seront accueillis par mon armée d'un seul. Merveilleux! Nous partons sur le champ. Non, une armée d'un seul signifie un seul guerrier. Je m'y rendrai donc seul, général, tel un redoutable commando. Oh, toi, tout seul, contre ces elfes rusés et sournois? J'aimerais bien voir ça. Sauf que je ne serai plus seul dans ce cas-là. Espèce de cafard insolent, sans moi, tu n'es rien. Rien, mais heureux. Oh, et pour te prouver que j'ai raison, je resterai ici à attendre jusqu'à ce que, en redoutable commando, tu reviennes devant moi en rampant et en implorant mon pardon. Je te ferai ravaler tes paroles pleines d'aigreur. Au fait, je ne suis pas un cafard. Ma grand-mère en était un. Tu supplieras ma miséricorde. Sois-en certain. Un peu plus à gauche. Non, non, non. Un peu plus en arrière. Quel adorable petit village. Sur la droite. Non, sur ma droite, en fait. Voilà, c'est bien. Ne bougez plus. Stop, stop, stop. Là où vous êtes, c'est parfait. Voilà Cookie, encore en train de donner des ordres. Elle n'a pas changé. Après toutes ces semaines de préparation, les voilà enfin en fleurs. Oh ! Ralentis ! Je n'y arrive pas ! Yuko ? Cookie, je suis vraiment désolée. Ton magnifique jardin a été trop sur notre chemin. Évidemment, ça ne pouvait être que mon ingérable sœur, Yuko. Tu n'as vraiment pas changé.